Hơri dih. Djŏp brăm brơi kơ mlâo. Kâo ka abih anai. Geh čar Mi kơ mlâo. Ka abih dŏ wă. Anai, anai, djơ̆ anai yăl anai. Hă? Djơ̆ anai yăl lah. Djơ̆. Kơ ta ƀuh aluai. Djơ̆ kơ lĕ anai, ôh, thâo abih yơh, anai. Ih, anai, anai yăl. Kơ lĕ, anai, sem anai, phara ih, pem yơh. Pem yơh lĕ. Ƀu đam. Čăk, anai, anai, sem anai, kâo thâo, kâo ƀuh anai, ƀơ̆ng hrăm, ƀơ̆ng giao, anai. Phă anai dih bŏk anai weh. Anai. Ƀơ̆ng kơ anai ƀơ̆ng wă, ƀơ̆ng anai ƀơ̆ng wă. Ƀing mơi lĕ. Kơ anai, ƀơ̆ng ñu bŏk kơ. Ha. Yang kơ ba, ba. Dŏ, dŏ hĕ, dŏ hĕ, malu. Hă? Dŏ hĕ. Ta dŏ čang suri yang, dŏ. Dŏ hĕ. Dŏ hă? Kơnh dưi anai mă rai dŏ kơnh. Ba. Pơ anai anai, kơnh mă rai mơ̆n. Dŏ năm kia ñu mă anŭn. Djơ̆ kơnh rai dŏ mơ̆n, dŏ hă? Ya. Kâo glông rui. Hai in hă? Hă? Hai in hă? Bah. In, tơlơi in, bah, tơlơi hai, bah, hă. Bơ, kâo blŏk in, bơ. Blŏk in, blŏk in. Dah. Pir čô. Anai kơ hă? Kơ hă? Bơ. Tăk lĕ dăng anai lĕ. Tăk lĕ dăng anai.